Anŭn ƀing ayŏng adơi met wa, dŏ kơmơ̆ng kơ tơlơi kơ ră ruai. Tơlơi ră ruai anai tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi yom pơphan, ƀuh laih hĭ, ƀing ayŏng adơi anai, ƀing mơ̆ng anai, hiư̆m pă lĕ, ƀing ta dŏ đang ĕp anai, ƀing ta dŏ hiam tơjăn mơ̆. Abih bang ƀing ta hmâo mơ̆n anai, tơlơi ta pơak. Ƀu ai hĭ. Anŭn yơh, jing tơlơi hmâo mơ̆n tơlơi ră ruai kơ ƀing ta. Yua ta lĕ anŭn tơlơi ră ruai anai čang gih hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơdah, mơ̆ng ta VTV. Yua ta lĕ hmâo lŏn čar, hmâo khua. Yua anŭn ta jing, ta čang ta hmâo rơnŭk rơnua. Hơnŭn lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn dơ̆ng ta ƀuh laih. Hiư̆m pă, ta dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh. Hơnŭn lĕ. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, ta dŏ mơ̆ng Yuan klin, ñu tŭ juă ngă sat ƀing ta, djŏp mơta. Ƀu djơ̆ sĕ kơ lĕ gih, ƀing gih ngă prŏng, ngă ƀut, ƀu lĕ arăng tŭ juă ngă sat gih ôh. Yua ta lĕ, Yuan tŭ juă ngă sat ană čô ta, ană čĕ ta, ană rĕ roi ta. Anŭn yơh čang ta thâo pơmĭn. Thâo pơmĭn jơlan anŭn. Yua ta ƀu thâo pơmĭn ôh jơlan anŭn tŭ sa thŭn đơi. Yuan klin tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta nanao. Yua anŭn. Hiư̆m pă ƀing ta dŏ pơ xã, dŏ pơ tỉnh, dŏ pơ huyện. Ta ngă anai. Ih si, yang lĕ anŭn Trung Quốc, mơ̆ng Nhật, yua ta thâo ră ruai lĕ. Ƀing Trung Quốc mă bruă mơ̆ng hăng Nhật, ñu mă bruă prŏng. Tŭ anŭn, Nhật brơi ñu wai khô. Yua ñu thâo hluh ƀing ta, yua ta thâo hluh lĕ Trung Quốc anŭn. Anŭn yơh jing ta lah, anŭn yơh jing ta hmâo lŏn čar ană Dêga ta pô. Yua ta thâo hluh rai, lĕ či Trung Quốc lĕ hmâo lŏn čar ta pô. Anŭn yơh ayŏng adơi, ană plơi pla ta mơ̆ng tha krăn. Trung Quốc mơ̆ng Nhật, lĕ Nhật, lĕ brơi Trung Quốc, ña, ta lĕ anŭn, tư tưởng, phó trưởng, jing lĕ anŭn ƀing Yuan lĕ, wai lĕ khua phao. Đơ̆ng anŭn kâo lĕ ƀing gih ayŏng adơi. Dŏm ƀing ayŏng adơi ta mă bruă mơ̆ng xã, dŏm tỉnh, dŏm huyện. Hiư̆m pă dơ̆ng, ñu pơmĭn, ñu čang hmâo lŏn čar ñu pô, ñu čang rơnŭk rơnua ană anai, ană čô, ană čĕ ñu. Ñu mă laih phao. Ih si ta lĕ anŭn ƀing gih kal kĕ mơ̆n. Ƀing gih hmâo thâo pơmĭn yơh. Yang lĕ anŭn lĕ gah ñu kơ ƀing ta mă bruă. Mă bruă anai hơget ƀing ñu ta mă bruă cộng sản. Samơ̆ ñu pran jua dalam kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta thâo. Anŭn ta thâo pơmĭn hŏ. Ƀing ayŏng adơi ta hŏ. Ngă hiư̆m pă ta pơmĭn lĕ ană čô, ană čĕ ta, ană rĕ roi ta. Yua anŭn yơh, ta mơ̆ng thâo jing, ta hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Yua ta ƀu thâo dưi ôh bruă ngă anŭn. Yua hiư̆m ñu mơ̆ng jing. Hiư̆m pă ană čô, ană čĕ ta, ană rĕ roi ta, ñu mơ̆ng hmâo rơnŭk rơnua. Anŭn abih bang ƀing ta, yua ta thâo pơmĭn pran jua. Kâo ră lĕ dơ̆ng, tal dua, kâo ñăk glaĭ mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Nhật dơ̆ng. Trung Quốc mă bruă hăng Nhật, Nhật dơ̆ng, Trung Quốc mă hai phao Nhật, brơi ană plơi. Brơi ană plơi čơkơnh blah lĕ Nhật. Anŭn kal kĕ mơ̆n ta, kal kĕ mơ̆n yua ta thâo pơmĭn. Ta mă bruă Việt Nam, ta mă bruă chủ tịch, ta mă bruă bí thư, ta mă bruă prŏng, ngă công an, ngă prŏng mơ̆ng dŏ mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện. Hiư̆m pă ta ngă hăng boh pran jua ƀing ta. Ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, ƀuh Yuan tŭ juă ngă sat ană plơi pla ta. Ƀuh Yuan teh amăng ta khŏm quay camera lĕ. Ta ngă prŏng ngă ƀut lĕ. Hiư̆m pă dơ̆ng ta pơmĭn nao pran jua ta dơ̆ng. Ta ƀuh arăng krư̆ ƀing ană plơi pla, ană lŏn ƀôn ta. Ta ƀuh dơ̆ng arăng teh. Ta ƀuh arăng amăng ană plơi pla ta. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, ta phải quay camera. Ta phải quay camera, ta pơdah đĭ, brơi đĭ pơ Liên Hợp Quốc dih. Brơi đĭ anŭn wa Duen. Brơi đĭ pơ wa Hin. Brơi đĭ pơ wa Čăm. Ƀing yua yơh mă bruă anai. Mơ̆ng lŏn čar ană Dêga ta. Anŭn yơh ayŏng adơi, ană plơi pla ta. Mơ̆ng thâo krăn tơlơi mă bruă ta. Ta anăm ngă ôh hư, ih si, arăng laĭ anŭn. Rup, dŏ rup, lăng anŭn anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Rup, ñu pơhmâo hmâo. Hiư̆m pă dơ̆ng, ñu pơhmâo lĕ, hmâo ngăn, hmâo. Hă lĕ, hmâo mơ̆ng ña, rup đôč ƀu hmâo ôh. Anŭn kâo laĭ ƀing ayŏng adơi ta, yua ta thâo hluh tơlơi mă bruă ngă anai. Anŭn yơh kâo čang ƀing ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Brơi bĕ pơ Liên Hợp Quốc. Pô hlơi pô dŏ anŭn, dŏ mă bruă anai, jing klâo čô, wa Duen, Wa Hin, Wa Mơčăm, anŭn yơh ayŏng adơi. Hiư̆m pă dơ̆ng, ta ngă dơ̆ng, anŭn yơh ta mơ̆ thâo. Djŏp djang ană plơi pla ta mơ̆ng ta krăn. Ta anai anŭn, yang lĕ anŭn lĕ, ih si anŭn lĕ trŏng. Tơdah pô thâo ƀuh ta, anŭn ƀu ôh ayŏng adơi. Pap ñai kơ ƀing ta, ană anai ană čô ta arăng tơjuă. Ta ƀuh laih, anŭn. Ta ƀuh laih, Yuan klin. Ñu pơdjai kơ ƀing ta, ta ƀu dưi ôh, pơdah quốc tế. Ta ƀuh laih Yuan klin. Ñu mă čă, ană teh mang. Tui hua, ană plơi pla ta. Ta ƀu pơdah quốc tế ôh. Jing lĕ anŭn pah anai. Ta dŏ hăng Yuan. Ta dŏ mơ̆ng Yuan klin. Hlăk anai. Mơak pran jua ta, hmâo jên, hmâo jên kăk păk su. Čem ană ta, čem mơnai ta. Anŭn. Ta mơak laih pran jua ta. Hiư̆m pă dơ̆ng ta, djơ̆ ta thâo pơmĭn ta ngă prŏng ngă khua ngă ƀut. Hmâo pran jua. Ta mơ̆ thâo pơmĭn ta dơ̆ng ană anai ta, djai lĕ ta, ană anai ană čô ană čĕ ta. Tu, sa thŭn đơi đơi. Ană rĕ roi ta. Ñu ƀuh rơnŭk rơnua ñu pô. Dŏ Yuan, mơ̆ng anai, nao pơ anăp đe ƀuh laih kơnh. Yuan, ƀu djai Jrai nanao. Lăng anŭn yơh, jing hơget ñu ƀu djai anŭn. Lŏn ta pô. Ñu khŏm ƀu djai ta pô mơ̆n. Glai glô ta pô, djai ta pô. Ñu khŏm ƀu djai ta pô mơ̆n. Anŭn. Ayŏng adơi met wa, anai kâo ră ruai. Kâo ră ruai anai, ta pơmĭn hiư̆m pă dơ̆ng. Ta tơngă ñu hiư̆m pă dơ̆ng. Ta dim laih, rai bruă ngă anai. Mă bĕ tơlơi soh Yuan ba pơ quốc tế dih. Hoa Kỳ dih. Anai, yang thâo bruă ngă pơ ta. Ta anăm lơi rai ôh. Ană plơi. Ta hơdrơi hnung ta. Ană plơi wa sơi. Ta hơdrơi Yuan čem. Ƀơ̆ng huă. Ană čô ană čĕ ta kơnh Yuan koh Yuan mang mơ̆n. Ta hơdrơi lĕ hnung ta. Ta ôh lĕ hnung ta ƀơ̆ng jên kăk prăk su, cộng sản, Yuan klin. Tu sa thŭn đơi đơi. Kơnh Yuan ƀu djai mơ̆n, ană anai ta dơ̆ng. Yuan ƀu djai lĕ ană čô ta dơ̆ng. Pô ta djai Yuan ƀu huĭ ta ta. Anai Yuan lĕ anai. Yuan dŏ plư kơ ƀing ta. Ih thâo Yuan plư ƀing ta. Čang pô ta ñu ƀu djai mơ̆n. Čang glai ta ñu luč mơ̆n. Lăng anŭn, ayŏng adơi. Tơlơi anai, kâo mơ̆ ră ruai kơ ƀing ta. Čơ gih thâo hluh tơlơi mă bruă ngă păng lŏn čar ană Dêga ta anai. Ta kơ ngă sa pran jua kơ ta. Čơ ta thâo. Čơ ta thâo hluh. Ta mă bruă bĕ. Kơ abih bang kơ ƀing ta, ta thâo pơmĭn bĕ. Ta ƀuh laih, Yuan dim kơ ƀing ta. Anai hơget Yuan dim kơ ƀing ta. Đah anai lĕ pô plơi mơi anai, đah ñu ngă lĕ công an bí mật. Ñu tăng pơdjai kơ ƀing ta mơ̆n. Lĕ anŭn ta lĕ ta čang ngă ôh công an bí mật. Ngă hơget, Jrai ta, pơdjai ta Jrai ta đôč ñu, ta ƀu thâo krăn ôh, ta hưp ham pran jua, Yuan mă gih lĕ, mă gih prăk ñu. Anŭn yơh ta tăng Jrai ta, dŏ Jrai ta, pơdjai ta Jrai ta mơ̆n. Anŭn gih ƀuh. Anŭn ƀu dưi ôh, bruă ngă anŭn. Kâo laĭ ƀing gih. Yua anŭn, ta tơlơi mă bruă mơ̆ng anai, mơi khŏm pơdah đĭ ayŏng adơi. Jing lĕ anŭn bruă ngă anŭn, yang ča pơ ta, ta anăm bruă ngă ôh. Jing lĕ anŭn ta pơdjai ayŏng adơi ta pô đôč. Ta pơmĭn lĕ gŏk ta. Gŏk ta Jrai, ta hiư̆m pă dŏ Jrai ta khŏm pơpŭ anai rai. Yuan ñu laĭ kơ ƀing ta, ñu brơi kơ ƀing ta, hơget ñu brơi ƀing ta, brơi ta ƀañ anai. Ñu čang ta pơdjai dŏ ta, ta pơdjai mơ̆n. Ñu brơi ta prăk ta, djai ta pơak pran jua ta, ta anŭn pơdjai anŭn, ta hrơi anŭn ta pơdjai mơ̆n. Jăk ngă tơlơi bruă ngă anŭn ôh, ngă tơlơi anŭn lĕ jing lĕ ta. Ta gŏk ta Jrai, ta thâo krăn pô ta Jrai lĕ. Ta čang ngă dŏ Jrai ta. Klĭ ñu, klĭ ta, kar hơdơ̆, klĭ Yuan ñu pha, klĭ Yuan, klĭ Yuan ñu rai mơ̆ng Hà Nội. Rai mơ̆ng Hà Nội ñu, mă lŏn ta, mă tơlơi ta, mă dlô ta. Ayŏng adơi. Anŭn čơ gih thâo hluh tơlơi bruă ngă anai ană mơak lĕ. Kal kaĭ mơ̆n, ƀing ayŏng adơi ta pô čar Mi kal kaĭ mơ̆n. Tuh, čar Thái Lan, ƀăng anih tlap tap anai. Ayŏng adơi ta pô čar Mi anai, kâo mơ̆ ră ruai. Čơ ta thâo hluh, thâo pran jua. Thâo ngă sa pran jua. Čơ ta thâo hluh dơ̆ng. Thâo khăp, čơ ta thâo hluh. Thâo pap, ană plơi pla. Ta hiư̆m pă ta gơ̆p ih tŏng sai. Ta tŏng sai hiư̆m pă ta tŏng sai. Yua abih bang ta ngă sa pran jua ta tŏng sai. Yua pơ Việt Nam dih arăng teh mang tŭ juă ngă sat ƀing, ƀing ñu mơ̆ng đuaĭ pơ čar Thái Lan. Tuh dơ̆ng, pơ čar Thái Lan dơ̆ng, Djơ̆ lĕ anŭn, hrơi ƀơi ta Thái Lan, ƀu rơnŭk rơnua ih si gih dŏ čar Mi ôh. Tơlơi dŏ pơ anai, jing lĕ anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi tap hloh, dŏ pơ Việt Nam dơ̆ng. Kâo mă rơi. Yua tơlơi tap, nao pơpă ƀu thâo ôh. Mă bruă ƀu hmâo nao bruă ôh. Mă bruă huĭ công an mă mơ̆n. Anŭn yơh, met wa pơ čar Mi dih kâo mă rơi lĕ ƀing gih mă, djơ̆ gih dŏ mơ̆ng. Dŏ hmư̆ anŭn tơlơi kâo ră anai. Ƀu djơ̆ lĕ mơi dŏ pơ čar Thái Lan, mơi mă bruă. Hmâo jơ̆n kơ bruă sô yui. Ih si gih dŏ čar Mi. Ƀu hmâo ôh, mơi anai ƀu. Jơ̆n sang mơi, ƀu hmâo lĕ. Prăk ƀơ̆ng mơi ƀu hmâo lĕ. Jai mơi dŏ tĕ thun tĕ dêh dơ̆ng. Prăk sang mơ̆n lĕ, jing lĕ anŭn, tlăm hmâo mă bruă mơi duh ƀu hmâo lĕ, jing lĕ anŭn. Kơ thâo krăn lĕ, mơ̆ng čar Thái anai. Ñu tăng čuă ču, ñu tăng čuă, čuă đĕ lĕ kơ ƀing mơi. Yua anŭn ayŏng adơi. Hiư̆m pă ta ngă sa pran jua ta mă abih. Yang ană čô čĕ ta mơ̆ng čar Thái anai. Ta ba anai abih pô ta, rak rem čem ba. Nao pơpă, mơ̆ quốc tế abih bang kơ ta. Anŭn yơh ta mơ̆ hiư̆m pă ta ngă sa pran jua ta tŭng sai lĕ abih bang. Anăm lĕ tơgưt ƀing anai, tơgưt ƀing anai, ƀing anŭn. Yua anŭn ta ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi đaŏ ta. Anŭn ayŏng adơi. Met wa pơ čar Mi dih, hiư̆m pă ta tŭng sai, abih bang. Ih si ană yang lĕ anŭn quốc tế anai ñu họp lĕ ih si ta kơ met tŭng sai. Tŭng sai abih bang gơ̆p ih anŭn rai. Hiư̆m pă ta yua, đơi ƀing ană plơi pla ta, ană čô čĕ ta pơ čar Thái anai. Hiư̆m pă ñu mơ̆ng nao pơ ta. Hiư̆m pă dơ̆ng. Ta ngă ta nao tuh pơ quốc tế Hoa Kỳ ta kơ abih bang ƀing ta ý kiến. Hiư̆m pă lŏn ta arăng mă. Hăn. Kang neh hlô, kang hiam. Kang neh hlô arăng kang hiam. Ta anăm lĕ ôh, nuih anai ñu tui anai, nuih anai ñu tui anai. Ta anăm lĕ ôh bruă ngă anŭn. Bruă anŭn anai jing ta ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Ta khŏm ngă yơh. Ñu ƀu ngă ôh, ta khŏm ngă yơh. Ta khŏm hiư̆m pă ta phải yŏng abih ană plơi pla ta mơ̆ng čar Thái anai. Hiư̆m pă ta phải yŏng abih ană čô čĕ ta, ană rĕ đuaĭ ta. Anŭn, anŭn. Kâo ră ruai tơlơi anai. Ví dụ anŭn. Ta tlâo čô, pă čô. Ñu git ôh, kơ ta git ôh, kơ ñu răm abih yơh, ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Thái. Ñu git ta khŏm gil ngă yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi. Met wa, gih khŏm thâo pơmĭn biă plơi Kol Ama Kin, plơi Čan, huyện Đăk Kơ, tỉnh Gia Lai. Yua kâo khĭn pơdah đĭ, yua kâo arăng tŭ juă ngă sat, teh mang, jing djŏp mơta mơ̆n kâo. Jing lĕ anŭn kâo pô bơdlan. Yua anŭn. 2005. Yua anŭn yơh anŭn tuh 2016, arăng ngă kâo, kâo mơ̆ truh čar Thái Lan. Anŭn yơh anŭn, gih čang, kâo čang ƀing ayŏng met wa, pơ čar Mi čang thâo pơmĭn tơlơi anai. Ƀu djơ̆ lĕ ƀing ayŏng adơi hrơi pơ čar Thái. Hrơi čang ču drŏng. Hrơi čang nao čar Mi, čang nao mă ƀơi, čang ču tơlơi jing kăk prăk su mă ôh. Hrơi pơ čar Thái anai. Nuih arăng tŭ juă ngă sat sa đôč. Anŭn yơh met wa. Kâo mơ̆ ră ruai ƀing gih. Hiư̆m pă gih ngă tơlơi anai, čang pơtlaih abih ană čô gih, ană čĕ gih mơ̆ng čar Thái anai. Anŭn yơh kâo anŭn, anăn kâo anŭn Ama Kin, anăn kâo lĕ dua, Kin, Rơmah mơ̆n, jing lĕ Oai. Anŭn yơh, ta mơ̆ng thâo hluh lĕ, tơlơi anai yơh, čang ƀing met wa cố gắng mă bruă ƀing ană čô ană čĕ gih pơ čar Thái anai. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ƀing met wa, ayŏng adơi, tơ năng tơ ĕp tơlơi.